İlk yarı finalisti oldunuz. Tebrikler. Güzel bir maçtan sonra güzel bir zafer. Neler düşünüyorsunuz? Çok teşekkürler. İlk maçtan aslında belliydi yani rövanşında nasıl geçeceği. İki takıma da gitti geldi açıkçası maç. İki takım da çok gol kaçırdı. Hava da bugün biraz soğuktu. Çok kesinlikle çekişmeli bir maç geçti. Rakibimize de çok teşekkür ediyoruz. Centilmence bir maç oldu. Kıran kırana, tatlı sert bir maç oldu. Onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah bakalım yarı finalde neler olacak göreceğiz. İyi akşamlar, tebrikler. İyi akşamlar, sağ olun.